Go
Bono nkolengereria ng'acheni monyale koinyora buna twachagete obusani bwaitu tukachandika tukanyora oboko bw'obonge ng'akieyo bono rende cheni nkorengeri twanjanite ase engencho narenge nenibu orende n'amanyi ng'aito atobwataneti intu twensi orende omusibari tukachandika turi amo naye mpaka omweri oyo gachokanyora emirimo bono cheni ekero kwanyora emirimo tukaba tomenyete amo naye goika tukanyora oboko bw'obonge eri tukanyonyora omwana kwamboka bono rende cheni ng'aiyo okoru naende agwasore egasi naende onyora omonto ndororo naende akobwata obosani borwa omogendanete korende tindamanya gose namaene ekiagera gwikira chidagika eki tindamanya asore igo bono cheni nsorete nonyibwete naende nimanyete ng'a nong'inyorete igo nagosabire oije ong'iranerie omwana nche timang'ana naye rirori ababasubati bare igo moranje tari agwe ko mutana ni bontama abange bagotama bakoma ari ayengo jabare bairana anje ni bagani baende mwana obongo yaro ngonyete ko bubire konye kwang'akire go gwakire kondo tegitutu oijoe bwana Nyasaye na okonye